Hello guys, welcome back again. Good morning. How una dey, my people? The pressure is getting worse. Yes, so guys, Davido's alleged soon-to-be fifth baby mama, Anita Brown, just few minutes ago, she was on her live video, okay, and she decided to show off her growing baby bump, as you guys saw in that intro video. This kind of person, she no dey even care. Una see wetin she do for that, when she did live video the last time, where she showed her, she did a PT test. She showed everything. She bared everything. Na the kind person wey Davido associate himself with. She even talk for this live video say she dey come Nigeria July 6th. She don talk am again. Una know say I tell una the last time say she say she go come Nigeria. So she still talk am again in this live video say she dey come Nigeria July 6th. I don't know why she's coming to Nigeria. I was not in the live video. But I just saw it. I say make I show una. And she's also saying that she knows say na boy she go born. Someone said the struggle is becoming, hey, no be small thing. No say na boy she wan born. Na so she go born. She also stated it there. My people, wahala dey. Honestly, she talk a lot of things, honestly, for the live video. But I just saw this, I say, see this woman. The pregnancy thing is making her so happy. No be small thing, my people. Anyway, Davido, this one, you hear am. So, guys, also, Davido's logistic manager, Israel DNW, came out a few hours ago to beg Nigerians to please let his oga be, okay? In his word, he wrote via his Insta story, said, "I'm specially begging everyone with God Almighty to please allow Oga's name to rest. Enough is enough. Thanks." This is coming from Israel. Na so people come answer. Say Israel never see anything. Which oga? Make we allow who to rest? Say they no go allow him rest. So someone even say if they born am well, make he try this nonsense again. The Davido they talk about. Okay, na so people come dey talk say the people that surround Davido, this is the kind of people that surround Davido, leaking axe. They no dey tell am the truth. They'll just be pampering him. Okay, nobody can tell him the truth, looking him in the face and tell him the truth. Why will Israel be coming out to ask Nigerians to, instead of him to even join to drag his oga, he's telling everyone to, how did he say it again? That we should let him be. Not be only to let Davido be, make him let himself be, my people. Anyway, na so Uche still dey drag Davido reach now. I'll just leave you to see that of Uche, guys. Okay, just watch Uche talk. And what do you guys think about Israel plea? Nobody dey listen to you. Israel, you no go understand. This one break people hearts well well. You break our hearts well well. You no understand. It's too much. So guys, yeah, Uche talk. Some celebrities are telling me to keep quiet. Wallahi, ọlọ́pàá máa kó wa ni. Ọlọ́pàá will carry everybody. Listen to me. When my chiam chiam, my chiam chiam, dey mourn her pikin, the whole Nigerian dey mourn with am. It was a national mourning. In fact, I know person wey be say when she hear the news like this, one student, when she hear the news like this, they say she fall sick. Imagine all the whole country, everybody in the world was mourning this great pikin. And at this time, our oga, allegedly, while people were mourning, he allegedly dey share belle. Eh? Who's your daddy? Ah, well, ah, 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 well, who's daddy? Ah, well, ah, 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 well. Ẹ jọ̀ọ́, nítorí Ọlọ́run. If you go from grace to grass, no blame your village people. Ìwọ ló ṣe ara ẹ. Wallahi, mo ti sọ tẹ́lẹ̀ tẹ́lẹ̀. O ò ní win Grammy. Except this story, except this news is not true. But if it's true, wallahi, o ò lè win Grammy mọ́.